lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shuwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Khublei chibun ya phi paralok kiwa pait kani ka video. Nga toh u president yong ka All Jaintia Commercial Vehicle Association. Jingyatoh wa ka jingpynmih khubor da kawi na ka seiñ bhalang wa kynnoh kiwa ong kiwa hei jingyatoh wa ka jingkhrong poisa heitai toll gate da kani ka toll plaza ko em ha Ialong Pasyih. Wa ong ki hei jingyatoh wa katu ka order ko wan na DC, toh du president yong ka All Jaintia Commercial Vehicle Association donhi u tip. Hynrei hei jingskhiat nga kwah u pynche paidbah wa kayi kayi wa ka All Jaintia Commercial Vehicle Association leh ko da ka jingyatip lang yong kiwa bun iwa lang. Kani ka All Jaintia Commercial Vehicle Association ko kynthup ya ki nongkamai kari, ya ki association kiwa phær kiwa phær, ko kynthup ya ki local taxi Jowai, local taxi Khliehriat, neite kini ki Tourist Association kiwa phær kiwa phær ko em na Jowai to Khliehriat, Khliehriat to Jowai, Ladrymbai to Jowai, kamtæ ter ter. Kawon kawon ka jingleh yong ka All Jaintia Commercial Vehicle Association man ko da ka yatip lang, man hi jooh i por leh wa chwa u leh i deiwa khut i ka meeting. Tæ hei jingyatoh wa katu ka khubor na ka liang yong nga kwah u pynche paidbah wa katu ka khubor man ko kawa bakla, kawa yalam bakla u paidbah. Neitæ daw ki paidbah ym hoi u sñiawthooh bakla phi katu ka khubor. Tæ kam ka sakhi kawa kwah hi ki paidbah u tip leh nga leh kwah hi u tip wa em hi ni chibun ki president, ki secretary yong ki association kiwa phær kiwa phær, hadooh ki local taxi, hadooh kiwa kamai tourist, ki nongkitkam yong ki tourist. Tæ katu na ka liang yong nga nga sñiaw em kam klam chibun ka ktien. Ei wa kini ki president, secretary wa phær wa phær u klam ki jingyatoh wa kani ka kam. Nga toh u president yong ka Ladrymbai to Jowai. Wa pait kamjooh ka Jaintia Hills. Bad hajooh i por man kawi na member yong ka All Jaintia Tourist Association. Tæ o heini ka por nga wan ne toh u pynche jingyatoh wa da yoh ka khubor wa nin da mih kamtu ha ki kot khubor. Yoh i kawa em ki jingkynthoh khamtam ya u president yong iwa pait ya ka All Jaintia. Kani nga kwah u pynche halor kani. Wa o ha jingyatoh wa kani ka toll plaza, bun bun sien jooh khut u president ha jingyatoh wa kani ka toll plaza. Wa kamon leh, kamon thooh lad i, yow pynlait ya ki kari tourist wa kamai wa toh u siew tax ha kani ka toll gate. Tæ ym em jooh leh u samen hynrei kanu kanu wa leh u hynrei da ka jingtip lang. Tæ du kani na ka liang yong nga ngam kwah u siew bun ktien du kani shwa i, khublei chibun. Nga kam u organizer yong ka Jowai Ladrymbai to Khliehriat. Tæ hajooh i por leh da man o u organizer yong All Jaintia Tourist Association. Tæ nga leh sñiaw yow ap yow yoh mat ya ka jingyatoh wa kani ka khubor wa da mih nin wa da pait da yoh i ka jingyatoh kiwa da kdaw ki na ka liang yong president yong i. Tæ nga leh na ka liang yong nga kinu kinu ki kam kiwa da yalai luti ha ka kam yong ki association wa phær wa phær lane ryngkat lang wa i kam kinu ki kam yong ka All Jaintia leh i yow ym em u yalai i ya ka EC member i da lai ba i chirup chirup wa ki. Lada em ki ya i ka bor i nud i u lai luti, ngi u lai luti ya hi wan i wan leh. Tæ nga kyrpad o ya ka jingyatoh ya kani. Kinu kinu ki khubor kiwa pynmih, ym hoi pynmih bakla khlem da sñiawthooh, khlem da ya sñiaw ya chem jingmut. Pynrem jur o ya kiwa ym em u hoi, ym em u hoi, ym em u miat kani ka jingyatoh wow pynyoo ki, kynthoh ki ya dukat ya u president yong i, tæ nga na ka liang yong nga, du tæ dang ki support. Khublei chibun ya ki para member yong i waroh yong ka All Jaintia wa em hapoh kani ka Ri Lum Jaintia yong i. Ryngkat u president wa em burom yong i yong ka All Jaintia Commercial Vehicles. Ryngkat u emlang waroh ki member yong i hapoh ka Jaintia yong i. Dap i jingsñiawngooh u khraw ha kani ka janmiet. Nga na ka liang yong nga, nga kam u president yong ka local taxi yong ka West Jaintia. I kano kano ka kam kawa da rai hapoh ka All Jaintia, wat hapoh ka West Jaintia leh. Ryngkat ka jingtreilang i, ka jingemlang i, kawa EC yong i. Ym ye u rai du nga samen kam u president. Hynrei da ka jingyakrehlang i chirup chirup, yow man i ki kam kino kino ko lai bait. Tæ nga ban wa suggestion ong i ki, kino kino ko kynthoh, mo kynthoh ki. I, ha kano kano ka kam ko da rai i, toh da rai lang da ka EC member yong i waroh em hapoh ka Ri Lum Jaintia. Tæ khublei chibun ya phi, ki paralok kiwa pait ya kani khubor. Kwah pynche ya phi, i kano kano ka kam ko da rai i hapoh ka Jaintia ka yong i. I toh da ka jingyakrehlang i chirup chirup. Ym ye u president ne u secretary u rai samen samen. Tæ nga kyrpad o ya ki lok kiwa comments lane kiwa complain chaitu chai hawa haneng. Ong o ryngkat yakrehlang i chirup. Kano kano ka kam yong i toh u man i di u yakrehlang i chirup, yow man iwa jop. Tæ i na ka liang yong i, i waroh ini da emlang i waroh ki association wa phær wa phær hapoh ka Ri Lum Jaintia. I kano kano ka kam ko kreh i toh yakrehlang i chirup. Tæ duwai u Blai, kyrkhu ya i ka Ri Lum Jaintia, toh yakrehlang i chirup chirup, yow man i ki kam kiwa jop. Toh tæ donhi, na ka liang yong nga kam president yong ka local taxi West Jaintia. Khublei chibun, chi jar ngut.